Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد хөрмәтле дин кардәшләрем Ак сакалдар, ак инәйләр, яшьтәр, ямәгать, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Һөйкүле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте бер хәдисендә, Буниял исламу аля хамсин, Ислам дине биш нигездән корылган дигән һәм беренче нигезе ул шәһадәти әллә илаһ иллаллаһ, ул шаһитлык кылу Аллаһ Тәгаләне башка гыйбадәткә лаеклы икенче илаһ юк дип, һәм Мөхәммәд анын пәйгамбәре һәм илчеһе дип. Әйе, һәм без әйттек, ошо беренче нигездән безен икенче нигезләр, икенче ислам диненен, ислам динендән нигезләре кабул ителәчәк дип, бөтен ислам дине кабул ителсәләк, әмма ләкин ошо беренче нигез дөрес булмаһа, икенче гыйбадәтләр алар дөрес булмай, ие, шикһез. Һәм әйтеп чыктык, сихер, кем сихер кыла, кем сихерчылык булыша, кем аларга барып, алардан һорашып йөрһә, алардан имандары, ошо лә иләһә илляллаһтары, кәлимә шәһадәләре бозыла Аллаһ Тәгалә янында. Һәм ошо кеше Аллаһ Тәгалә янында бик хур була. Аллаһ Тәгалә хурлыкка дусар була. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Инналлаһа индәһу илмус саати ва юназзилул гайса ва я'ламу ма фил архам ва ма тадри нафсун ма таксибу гада ва ма тадри нафсун би айи ардин тамут инналлаһа алимун хабир, алимун хабир. Ысынлап та, һуңгы сәгать тураһында Алла Тәгалә генә белә. Ул ямгыр яудыра, әсә карынында ни барын белә. Ләкин бер йән ияһе лә иртәгә ни бар, ни табырын белмәй. Бер йән дә кайда үлерен белмәй. Ысынлап та Алла белә, ул хәбәрдар. Кем сихерчылык менән булыша, ә, хусусан күрәзәчелек менән булыша, ул ошо аятка тулыһынча каршы килә. Тулыһынча Коръән Кәримгә, Аллаһ Тәгаләнең һүзенә каршы килә. Әйе. Һәм икенче Аллаһ Тәгалә, икенче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва индәһу мафатихул гайби ла я'ламуха илля һу". Серләрҙе, ғәйеп нәмәләрҙе ул гына белә. Ғәйеп нәмәләрҙе, серләрҙе ул гына, Аллаһ Тәгалә генә белә. Ә күрәзәселек менән булышкан кешеләр, алар инде нәмә әйтәләр инде, юк, без дә беләбез дип, һәм без дә беләбез дип Аллаһ Тәгаләнең гыйлеменә, гыйлемгә катнашырга маташалар. Әмма ләкин юк шул. Әгәр дә инде шулай булһа, менә безнең һөйкле сәхабәләр, мәсәлән, Әбу Бәкр, Умар, Усман, Гали, алар ошо күрәзәчелек белән булышалар ине. Яки күрәзәчелек күрәзә күрәзәчелек белән булышкан кешеләргә йөрерләр ине. Хәтта һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтер ине, барыгыз ана күрәзәчелеккә, күрәзә кылган кешеләр барыгыз, бәлки нәмә әйтер дип. Юк, Аллаһ Тәгалә кыйган, тыйган, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм тыйган һәм Безнең сәхабәләр, пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи сәхабәләре лә ошо күренештән, сихер кылудан һәм сихерчыларга барып һораудан ерак булгандар. Ерак булгандар, хәтта киресенчә, алар нык сихерчылар белән көрәшкәндәр. Һәм хөкем чыгарган, чыгарылган, хөкем чыгарылган Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмдән Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вакытында Аллаһ Тәгалә хөкем чыгарды, кем сихер кылган һәм аларның сихер кылулары исбатланһа, аларны һәлак итергә һәм гукубәт дип әйтәбез инде, гукубәт аларны үлтерү, үлтерергә тикем үлтерү менән хөкем чыгаралар ислам, әгәр дә инде ислам шәригать бер дәүләт булһа ине. Һәм өч сихерсыны тотып юк иткәндәр. Өч сихерсыны тотып юк иткәндәр. Ни өчен? Чөнки алар бик кешеләргә нык зыян китерәләр. Ир һәм хатындарны алардан аерту сәбәбе ни өчен? Чөнки сихер ул бик күп зарар, зыян җәмгыятькә зыян, зарар китерә. Һәм икенче мәсьәлә, кайсы кеше әйтә, әйтә, кайсы мусульмандар әйтә, әйе, моны без үз заманда без сихерчыга баргайнык, ул бер сихер кылган, яки безгә сихер кылдылар үз заманда диләр. Һәм сихерчыларга бар, барырга була микән, ошо сихерне, ошо сихер менән сисергә, икенче сихер менән сисергә. Буламы сихырды сихырсыга барып сисергә? Ярай микән, юк микән? Һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрде. Сихырды кем кем сихырда сихыр белән сисә, ул шайтанда бер гамәле дигән. Кем сихырчылардан сихырларын сихыр менән сисә, ул шайтандын гамәле менән кылынган дигән. Һәм ошо без хәдистән без аңлайбыз, ул сихырны сисер өчен икенче сихырны кулланырга яки сихырчыга барып, аның хезмәтен һорарга ярамай, тыелган. Һәм сихырны сисеү мәсьәләһе ике төре бар. Сихырны ике төр менән сисәләр. Беренче сихыр менән, ә икенче Коръән Кәрим менән. Беренче ул кушылмаган, тыелган сисеү, сихырда сисеү. Ул шул ук сихырчыларга эндәшү, мөрәҗәгать итү. Аллаһ Тәгалә шул шуны тыйган. Ә бар сихырда ничек кенә сисеү, шәригатьтән килгән аяттар менән, рукия дигән дәвалану менән анда сисергә була. Ул Коръән Кәримдәге булган аятлар белән укып һәм Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек ошо сихер белән ничек шәригатьтә килгән ошо дәвалану сихердән, шулай итеп кына дәваланырга була. Әйе. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Хөрмәтле дин кардәшләрем, ак хакалдар, ак инәйләр, яшьләр, ямәгать, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Һөекле пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм бер зур, билдәле, бөек хәдисендә әйтте, Буниял исламу аля хамсин. Ислам дине биш нигездән корылган дигән һәм беренче нигезе ул шәһадәти әллә иләһә илляллаһ вә әннә Мухәммәд расулуллаһ ул шаһитлык кылу Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк дип һәм Мөхәммәд анын һәм пәйгамбәре һәм илчеһе дип әйе. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, Бакара сүрәһендә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Ва минән наси мән яттахиду мин дуниллаһи андада юхиббунахум кахуббиллаһ валлазина аману ашадду хубба лиллаһ. Адәм араһында тагы нидәлер Аллага тиңдәш итеп алгандары бар. Улар шуны Алланы яратка, яраткан һамак ярата. Ә иманлы кешеләр Алланы ныграк ярата дигән. Аллаһ Тәгалә мосылмандарны, мөэминнәрне сыйфатлап әйтә, алар Алланы Кяферләрдән, мөшрикләрдән, иманһызлардан ныграк ярата, ди. Ә кяферлар, иманһызлар, мөшрикләр табынган потларын, табындар, табынган заттарын Аллаһ Тәгаләне, Аллаһ Тәгаләне һамак ярата дигәндәр, яки, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, Иманлы кешеләр Аллаһ Тәгаләне ныграк ярата дип. Ни өчен иманлы кешеләр Аллаһ Тәгаләне ныграк ярата? Ошо зур һорау туа. Җавабы шул. Мусулмандар, мөэминдар Алла тура Алла Тәгалә тураһындан Алла Тәгалә тураһына тураһында гыйлемдән мәхрүм түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә үз пәйгамбәрләрен, үз рәсүлдәрен, үз Коръән Кәрим Кәримен, илчеләрен җибәрде һәм кешеләрдә үз үз тураһында гыйлеменнән гыйлемдән мәхрүм кылманы. Һәм мусулман кеше ул дәлилләп Гыйлемгә таянып, Аллаһ Тәгаләгә табына һәм гыйбадәт кыла. Ә мөшрик кеше, мөшрик ул дәлилһез, үз фаразына гына таянып, ошо заттарга, потларга ул табына. Мона аермаһы шул. Мосылмандар, мөэминдар иманга килһәләр, алар иң беренче Коръән Кәримде укыйдар. Пәйгамбәр Мухәммәд салләллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтен укыйдар, хәдисләрен укыйдар, гыйлемгә таянып табыналар. Ә мөшрикләр инде алар әйтүдән генә әйтү һүзгә генә фаразга таянып кына Беркайда ла исбатланмаган, дәлилләнмәгән һүзләргә генә, һүзләргә таянып кына алар табыналар, гыйбадәт кылалар дигән Аллаһ Тәгалә. Һәм Тәүбә сүрәһендә Аллаһ Тәгалә әйтә, һөю мәсьәлә тураһында. Бисмиллахир рахманир рахим. Кул ин кана абаукум ва абнаукум ва ихванукум ва азваҗукум ва аширатукум ва амвалун иктарафтумуха ва тиҗаратун тахшауна касадаха ва масакину тардаунаха ахабба илайкум мин Аллахи ва расулихи ва җихадин фи сабилихи фатараббасу хатта яти Аллаху би амри валлаху ла яһдил каумал фасикин. Әйт, атайыгыз, Улдарыгыз, кардәшләрегез, катыныгыз, гаиләгез, тапкан малыгыз, туктап калудан курккан саудагыз, яраткан йортларыгыз Алланан, уның Рәсүленән, уның юлындагы көрәштән кадерлерәк икән, Алланан яза менән, Алланың яза менән килгәнен көтегез. Бозык кешеләрҙе Алла хаҡ юлдан алып бармай, тиен. Һәм ул һөйөү, Аллаһ Тәгаләне һөйөү, Анын Рәсүлен һөйөү, ул имандын шарты. Ә мосылман кеше, мөэмин кеше Аллаһ Тәгаләне гыйлем, Аллаһ Тәгаләне гыйлемгә таянып һөя һәм ярата. Бушка гына Аллаһ Тәгалә әйтмәгән Коръән Кәримдә Иннәмә яхшаллаһа мин гыйбадихи әл-уламә дигән. Ысынлыкта, барлыкта Аллаһ Тәгаләнән галимдар гына курккан дигән. Ысынлыкта Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләнән галимдар гына, аны белгән кеше, кеше генә Курка дигән, курккан дигән. Һәм мосылман кеше анын иманы гыйлемгә нигезләнгән. Һәм анын, әгәр дә инде анын иманы гыйлемгә нигезләнһә, Коръән Кәримгә һәм пәйгамбәрбезнең Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм сөннәтенә нигезләнһә, ул ысынлыкта Аллаһ Тәгаләне хак һөю менән ярата башлай. Хак һөю менән һөя. Һәм Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә имандын шарты имандын иманның шартын һөю куйган. Һөю аны аны һөюен һәм анын Расулен һөюен куйган иманның шарты итеп. Имандын шарты итеп. Ярату куйган. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр дә инде һеҙен атайларығыҙ, яҡындарығыҙ, улдарығыҙ, ҡәрҙәштәрегеҙ, ҡатындарығыҙ, ғаиләгеҙ, тапҡан малығыҙ, туҡтап ҡалыуҙан ҡурҡҡан сауҙағыҙ, яратҡан йорттарығыҙ Алланан, уның Рәсүленән, уның, уның юлындағы көрәштән ҡәҙерлерәк икән, Ошо ваҡытта Алланын яза менән килгәнен көтөгөҙ тигән. Ни өсөн Аллаһ Тәгалә шулай итеп ҡурҡытҡан? Сөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, мин һеҙгә тулыһынса ғилемде еткерҙем. Үҙ, үҙ турамда, үҙ турамда, э, үҙ турымда ғилемде еткерҙем. Һеҙ мине белдегеҙ. Белгәндән һуң һеҙ Ошо донъялыҡты ныгыраҡ яратһағыҙ, һеҙ аҙғын юлдан барҙығыҙ. Шуның өсөн Аллаһ Тәгалә ҡурҡытып әйтә, Алланан Алланың яза менән килгәнен көтөгөҙ дигән. Әгәр ҙә инде һеҙ ошо донъялыҡты ныгыраҡ яратһағыҙ дигән. Ошо бөтә донъялыҡты ныгыраҡ яратһағыҙ дигән. Шуның өсөн имандың шарты ул Аллаһ Тәгаләне камил һөйөү һәм аның динен һәм пәйгамбәрен, шәригатен һөйөү, яратыу. Әгәр дә инде, мәсәлән, мусулман кеше үз динен яратмаһа, һөймәһә, Аллаһ Тәгаләне яратмаһа, пәйгамбәрҙе яратмаһа, ошо вакытта, ошо вакытта анын иманы кабул булмай, камил булмай яки камил булмай. Ул имандын шарты. Пәйгамбәрҙе һәм пәйгамбәрен э, Аллаһ Тәгаләне һәм аны илсеһен һәм шәригатен яратыу, һөйөү. Чөнки, хөрмәтле җәмәгать, әгәр дә инде, мәсәлән, кеше мин мусулман ти, үзен мусулман дип һанай, ә, әмма ләкин пәйгамбәрен яратмай, шәригатен яратмай, Аллаһ Тәгаләне яратмай, ошо вакытта һорау туа, был был кешенең иманы бар микән, юк микән дип. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Шугара аят э, сүрәһендә Таллаһи мөшрикләрне сыйфатлап әйткән, аларның тураһында әйткән, алар кыямәт көндә мөшрикләр ошондый һүҙҙәр һүҙҙәрҙе әйтәсәктәр. Таллаһи ин кунна лафи далалин мубин. Из нусаввикум би раббил аламин. Алла исеме менән ант итәбез, диләр. Без күрәләтә, ягъни асык, адашкан булганбыз, диләр. Галәмдәр Раббыһы менән һеҙҙе тиңләгән саҡта, һеҙҙе поттарҙы. Ҡыямәт көндә Аллаһ Тәғәлә бөтәһендә бөтә, бөтә, бөтә кешеләрҙе ҡуптарғас, хәшерҙә йыйғас, һәм ошо поттарҙы ла Аллаһ Тәғәлә терелтеп ҡуя. Ни өсөн? Аларҙың терелектән түгел, ә ни өсөн? Быларға, ошолар, поттар быларға дошман булһын өсөн. Һәм ошо мөшриктәр үз поттарына, ошо дөньялыкта табынган поттарына әйтәсәктәр, Алла менән, Алла исеме менән без ант итәбез, тиләр. Аллаһ Тәгалә менән, һеҙ менән түгел. Беҙ күрәләтә асыҡ аҙашҡан булғанбыҙ, һеҙгә табынып, һеҙгә ғибәдәт ҡылып. Ғәләмдәр Раббыһы менән һеҙҙе тиңләгән саҡта, ти. Беҙ ошо донъялыҡта, фани донъялыҡта һеҙгә ғибәдәт э, ҡылған саҡта, һеҙгә ғибәдәт ҡылған саҡта беҙ ныҡ аҙашҡан булдыҡ, ти. Асыҡ аҙашҡан булдыҡ. Һеҙҙе ғәләмдәр Раббыһы менән Аллаһ Тәғәлә менән тиңләгән саҡта. Ә нәмәлә алар тиңләнеләр? Нәмәлә тин тоттолар? Тиң Аллаһ Тәғәләне ошо пот, э, э, поттарҙы э, Аллаһ Тәғәлә менән нәмә нәмә менән тиңләнеләр? Тиңләгәндәр. Ул һөйөү менән һәм ололау менән. Ошо поттарын, табылган поттарын, заттарын Аллаһ Тәгаләне һамак яраткандар өчен. Аллаһ Тәгаләне һамак олылаган өчен, һөйгән өчен. Шунын өчен алар үкенәсәк ошо кыямәт көндә. Алар әйтәсәктәр, Алла исеме белән ант итәбез, без күрәләтә асык, адашкан булганбыз, Галәмдәр Раббыһы менән һеҙҙе тиңләгән сакта, һөйөү менән, мөхәббәт менән, дип. Икенче аят, икенче сүрәлә Аллаһ Тәгалә әйтә, Али Имран сүрәһендә Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул ин кунтум тухиббун Аллаһа фаттабиуни юхбибкумуллаһ ва ягфир лакум зунубакум. Валлаху гафур рахим. Ошо аятты галимдар әйткәндәр һөйөү аяты дип. Һәм һынау аяты. Һөйөү аяты, яратыу аяты һәм һынау аяты. Анын мәгънәһе, Әйт, Алланы яратһагыз, миңә эйәрегеҙ. Шул саҡта Алла һеҙҙе яратыр, гөнаһтарығыҙҙы ярлыҡар, тиең. Ысынлап та, Алла ярлыҡаусан, рәхимле. Аллаһ Тәғәлә ошо аятта Пәйғәмбәр Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә өндәшә. Әйт, я Мөхәммәд, әй Мөхәммәд, я Мөхәммәд, үз сәхабәләренә һәм бөтен кешеләргә әйт, ошо һүҙҙәрҙе әйт. Алланы яратһагыз, миңә иярегеҙ. Пәйғәмбәргә иярегеҙ дигән. Ҡушҡан. Һәм Аллаһ Тәғәлә ошо анын э, яратыуҙы Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи вәсәлләм иярү менән, анын анын иярүе менән тиңләгән. Әгәр дә инде һеҙ пәйғәмбәр ҡушҡан ҡушҡанды эшләһәгеҙ, пәйғәмбәрегеҙ ҡушҡанды эшләһәгеҙ, ошо ваҡытта һеҙ ысын Аллаһ ысынлыкта Аллаһ Тәғәләне яраттығыҙ ти. Һәм ошо һөйөү, пәйғәмбәрҙе һөйөү ул Аллаһ Тәғәләне һөйөү. Пәйғәмбәрҙе һөйөү ул Аллаһ Тәғәләнән, Аллаһ Тәғәләне һөйөүҙән сыға. Пәйғәмбәрҙе һөйөү ул Аллаһ Тәғәләне һөйөүҙән сыға. Аллаһ Тәғәләне яратыуҙан сыға. Сөнки Аллаһ Тәғәлә әмер итә, ҡуша, фарыз итә. Әгәр ҙә инде мине яратһағыҙ, мына минең пәйғәмбәрем, анын артынан эйәрегеҙ. Мин аны бушҡа ғына һеҙгә ебәрмәнем. Анын шәриғәтен тотоғоҙ, динегеҙҙе ғиззәтләп тотоғоҙ, намаҙҙарын уҡығыҙ, садаҡаһын бирегеҙ, ураҙаларын тотоғоҙ тип һәм ҡушҡандарын ҡушып, э, ҡушҡандарын эшләгеҙ, тыйғанын тыйылығыҙ тип ошо Аллаһ, э, Аллаһ Тәғәлә шарт итеп ҡуйған. Талап иткән. Мына бар пәйғәмбәр. Әгәр дә мине ысын яратһағыҙ, мына ғәмәл менән иҫбатлағыҙ тигән. Әгәр ҙә инде мине ысын яратһағыҙ, ти Аллаһ Тәғәлә, ысын. Мына ғәмәл ҡылыр өсөн һеҙгә юл. Пәйгамбәрнең юлы дигән Аллаһ Тәгалә. Чөнки кайсы кеше бит сикләнә, ошо һүз менән генә һүз менән генә сикләнә. Ул әйтә, менә без хәзрәт йөрәктә генә булһа, һөю генә булһа, йитте. Ярату гына, мөхәббәт булһа, йитте. Йөрәктә иман булһа, йитте дип. Юк. Аллаһ Тәгалә шарт куя. Әгәр дә инде мине яратһагыз, мына пәйгамбәрнең юлы, шул юлы менән, аның юлы менән гамәл, үзегезнең имандарыгызны исбатлагыз, раслагыз, дигән Аллаһ Тәгалә. Әйе. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману ман яртадда минкум ан динихи фәсәүфә яти Аллаһу биқаумин юхиббухум ва юхиббуна әзилләтин алал муъминин әиззәтин алал кафирин юҗаһидуна фи сәбилиллаһи ва ла яхафуна ләүмәтә лаим. Я һез, иман китергән кешеләр, әгәр арагыздан кемдер берәү үз динен ташлап, мөртәт булһа ла, мөртәт булһа, ул сакта Алла үзе лә, Алла үзе лә яраткан, Уның үзен дә яраткан, мөэминдәр алдында түбәнчелекле, кафирлар каршыһында бөек булган, Алла юлында көрәшкән, гаепләүдән куркмаган кешеләрне килтерер, дигән Аллаһ Тәгалә. Я һез, иман китергән кешеләр! Әгәр арагыздан кемдер берәү үз динен ташлап, мөртәт булып, мөртәт булһа, ошо вакытта, ошо сакта Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгаләне яраткан һәм аны яратканы, мөэминнәр алдында түбәнчелекле булгандар, Ды, кафирлар каршыһында бөекле булгандарды, Алла юлында көрәшкән, гаепләүдән куркмаган кешеләрде килтерер дигән Аллаһ Тәгалә. Һеҙҙе икенсе халыҡтар менән алмаштырыр дигән. Әгәр ҙә инде һеҙ үҙ динегеҙҙе, үҙ динегеҙҙән йөҙҙәрегеҙҙе сөйөрһәгеҙ, үҙ динегеҙҙе ташлаһағыҙ, мөртәт булһағыҙ, Ошо гыйлемдә, бирелгән гыйлемдән һун. Ошо вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, мин икенче халыклар менән һеҙҙе алмаштырырмын дигән. Мына кайһы кеше дөрес әйткәндә күп икенче халыкларны гаепләй. Мәсәлән, әйтә, мына кара халык килде дип. Мәчетләргә, мәчетләргә кара халык тулды дип. Хөрмәтле җәмәгать, ни өчен без үзебез үз мәчетләребезгә йөремәйбез? Икенче халыклар бит алар Аллаһ Тәгаләне һәм аны илчеһен яратып мәчеткә киләләр. Үз динен гыйззәт гыйззәт тотып мәчеткә Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылыр өчен килгәндәр, намаз укырга өчен килгәндәр. Аларны без гаепләй алмайбыз, чөнки Аллаһ Тәгалә икенче халыктар менән бәлки безне алмаштыра башлагандыр. Шуның өчен без без уйланырга тиешбез. Динде калдырманыкмы икән без дип. Ошо башкорт халык үз динебезне калдырманыкмы дип. Аллаһ Тәгаләгә кайтаек. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, әгәр дә инде халык Үзгә, э, халык үзгәрмәгәнсе, Аллаһ э, Аллаһ Тәгалә халыктан хәлен үзгәртмәй, ошо халык үз хәлен үзгәртмәгәнсе дигән. Аллаһ Тәгалә халыктан хәлен үзгәртмәй, ошо халык үз хәлен үзгәртмәгәнсе дигән. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, гыйлемдән һун без үзебезне динебезне белгәндән һун үз динебезне калдырһак, ошо вакытта, хөрмәтле җәмәгать, без мәхрүм булып калырга ихтимал бар, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, үз динебезне кадерләйек әле. Һәм без әйттек, әйтеп чыктык, ошо Пәйгамбәрне һәм Аллаһ Тәгаләне, аның динен, пәйгамбәрен, илчеһен без нык яратырга тиешбез. Чөнки бер хәдисендә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте шундый һүзләрне. Әгәр дә инде мин пәйгамбәр ди. Әгәр дә инде мин һеҙҙең балаларығыҙҙан, атайларығыҙҙан, туғандарығыҙҙан ҡәҙерлерәк булмаһам, ошо ваҡытта һеҙ иман китермәгәнһегеҙ тигән. Һеҙҙең имандарығыҙ камил булмай тигән. Әгәр ҙә инде һеҙ мине атайығыҙҙан, балаларығыҙҙан нығыраҡ һөймәһәгеҙ, Һеҙ иман китермәгән, китермәгән дигән пәйгамбәрбеҙ Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәләм. Ошо иманды ла илаһа илляллаһ Мухаммад расулулланы Аллаһ Тәгалә шартын куйган, һөю. Сикһез, шикһез һөю. Икенче хәдисендә Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте шундый һүзләрен. Имандын ләззәтен имандын ләззәтен кеше өс хәлдә генә, өс тойгы хәлдә генә һидер дигән. Беренче иман иманды имандын ләззәтен өс кеше генә тоер дигән. Беренче, әгәр дә инде ул Аллаһ Тәгаләне һәм анын илчеһен ошо дөньянан да ныграк яратһа ди. Ул беренчеһе. Икенчеһе, әгәр дә инде кеше, кеше икенче мусульман кешене, мөминде кешене Аллаһ Тәгалә өчен яратһа ди. Өченчеһе, әгәр дә инде ул Әгәр дә инде ул көферлеккә кайтуын теләмәһә, ди. Көферлеккә кайтуын теләмәһә, ди. Ошо вакытта был кеше имандын ләззәтен белер, дигән. Ошо өс хәлдә, ошо өс тойгыһын тойһа, ул имандын ләззәтен тоер, дигән, белер, дигән. Беренче кеше кем ул? Ул Аллаһ Тәгаләне һәм аны илчеһен ошо дөньялыктан да ныграк яратһа, ди. Ошо дөньянан да ныграк яратһа, ди. Икенчеһе, Кем икенче кешене ярат, Аллаһ Тәгаләне, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә кешене яратһа ди. Әгәр дә инде бер кеше дөньялыкта бер кемне яратһан, ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә яратырга без тиешбез. Анын Аллаһ Тәгалә өчен, ә үзебезнең мәслихәтләребез өчен, мәнфәгатьләр өчен түгел. Һәм өченчеһе, әгәр дә инде кеше имандан һун көферлеккә, яһилият вакытларына кайтуын теләмәһә, нәфрәтләнһә ди. Ошо вакытта һәм ошо ут газапка эләккән һамак куркха ти ошо яһилияткә кайтуын, ошо вакытта ул имандын ләззәтен тоер дигән хөрмәтле җәмәгать. Икенче хәдисендә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрен: Әгәр дә инде кем Аллаһ Тәгалә өчен яратһа, Аллаһ Тәгалә өчен күрә алмаһа, Аллаһ Тәгалә өчен дуслашһа, Аллаһ Тәгалә өчен дошманлашһа, ошо вакытта ул Аллаһ Тәгаләнең яклаусылыгын алыр дигән. Аллаһ Тәгаләнең яклаусылыга ирешер дигән һәм Аллаһ Тәгалә аны үз ярдәменнән калдырмас дигән. Һәм Аллаһ Тәгаләнең колы имандын ләззәте, ләззәтен белмәс, әгәр дә инде ошо ошо итеп иманын китермәһә ди. Ничек китермәһә? Аллаһ Тәгаләне, Аллаһ Тәгаләне, э, Аллаһ Тәгалә өчен яратуда гына, ярат кешеләрне яратһак, Аллаһ Тәгалә өчен кешеләрне күрә алмаһак, мәсәлән, э, явызлыктарны, насар гамәлдәрне күрә алмаһак, Аллаһ Тәгалә өчен генә дус, дуслашмаһак, э, изге игелекле кешеләр белән генә һәм Аллаһ Тәгалә белән дошманлашмаһак, Аллаһ Тәгалә шайтандар белән шул вакытта ул Анын иманы дөрес була ди. Аллаһ Тәгалә һәм ул иман һәм ул имандын ләззәтен белер дигән. Имандын ләззәтен белер дигән. Әгәр дә инде ул намаз гына укып кына, намаз гына намаз гына намазын гына укып, уразаһын гына тотып җәннәткә керүгә уйлаһа һәм имандын ләззәтен белергә уйлаһа, ошо вакытта уга ярдәме ошо намазы ла һәм уразаһы ла ярдәме китермәс. Әгәр дә инде ул Аллаһ Тәгалә өчен һөймәһә, Аллаһ Тәгалә өчен күрә алмаһа, Аллаһ Тәгалә өчен дуслашмаһа, Аллаһ Тәгалә өчен дошманлашмаһа. Һәм дуслык нәмә ул ди Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейһи ва Дуслык һәм бердәмлек ул иман өчен, иманда ысын дуслык, ысын бердәмлек ул иманда ди. Ә ошо дөнья өчен, байлык өчен, мал-мөлкәт өчен, мал-мөлкәт өчен дуслык ул дуслык түгел дигән Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Әйе. Икенче хәдисендә бер вакыт Умар ибн аль-Хаттаб дигән Сәхабә, Пәйгамбәр Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә эндәшкән, Йә Аллаһ Тәгаләнең илчеһе! Ысынлыкта мин һине, мин һине ошо дөньялыктан да ныграк яратам, дигән, үземдән башкаһы. Һине бөтен дөньялыктагы бөтен галәмдәрдән һине ныграк яратам, дигән, үземдән башкаһы. Һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте шундый һүзләрне, Аллаһ Тәгалә менән ант итәм. Әгәр дә инде һез, һин мине үзендән ныграк мине яратмаһан, ошо вакытта һин иман китермәгәнһен, дигән. Һәм Гомәр радиаллаһу анһ әйтте, хәзерге заманда мин һине үземдән дә ныграк яратам, ди. Һәм пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм ди, әйе, хәзерге заманда һинен ысын һөю булган, ди, ысын ярату булган, ди. Һәм ошо пәйгамбәрде үз-үзебездән ярату Ул имандын шарты. Пәйгамбәрде үз-үзебездән ярату ул имандын шарты. Ошондай һорау үҙебеҙ үҙ-үҙебеҙгә һорау бирәйек әле. Беҙ шулай итеп пәйгамбәрҙе яратабыҙ микән, юҡ микән? Ошо ошондай һөйөү менән беҙ пәйгамбәрҙе саллаллаһу алейхи ва сәлләмде яратабыҙ микән, юҡ микән? Чөнки күп кеше, хөрмәтле йәмәгать, мин мосолман тиһә лә, ул ошо мал-мөлкәткә, малга, данга һатылган. Пәйгамбәр тиһәк, яки бер мал мәсьәләһе туһа, ул малга юнәлә, мал кәрәк дип. Пәйгамбәре миңа нәмәгә кәрәк ул? Ул минем тамагымды тукландырмай дип. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шарт куйган. Иманыгыз кабул булыр, булыр өчен пәйгамбәрне Мухаммад саллаллаһу алейһи ва үзегездән ныграк яратырга тиешсегез дип. Һәм шундый хәдисләр күп, дәлилләр күп. Ә мөшрикләр ничек инде? Аларның хәле ничек? Аллаһ Тәгалә аларны сыйфатлап әйтә, э, Бисмиллаһир рахманир рахим, Әл-ахиллау яума идин бa'духум ли бa'дин аду илля муттакин дигән. Дус кешеләр ул көндө тәкъвалы булмаһа, бер-береһенә дошман булыр дигән Аллаһ Тәгалә. Дус кешеләр ул көндә, ягъни кыямәт көндә, тәкъвалы булмаһа, бер-береһенә дошман булыр дигән. Шуның өчен, әгәр дә инде без кеш, бер кешеләр менән без дуслашсак, без иман өчен генә, диндә генә дуслашабыз. Дин өчен дуслашабыз. Аллаһ Тәгалә өчен дуслашабыз. Ә икенче дуслык, ягъни финанс, матди дуслык ул ысын дуслык түгел, ул хакыйкать дуслыгы түгел. Ә кем потларны дус итеп алган, шайтандарны дус итеп алган, шул көндә, кыямәт көндә алар үз-үзләренә дошмандар дошман булыр дигән Аллаһ Тәгалә. Шулай, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен менә һөю мәсьәләһе ул бик зур мәсьәлә. Мусулман кеше Аллаһ Тәгаләне һәм аның илчеһен, аның шәригатен нык һөергә, яратырга тиеш. Ул имандын шарты. Ул лә иләһә илляллаһ, Мөхәммәд Расулуллаһның шарты. Лә иләһә илляллаһ, Аллаһ Тәгаләнән башка гыйбадәткә юк, гыйбадәткә лаеклы илаһ юк. Без Аллаһ Тәгаләне ысын һөю менән, камил һөю менән һөябез һәм Мөхәммәд Расулулла, Мөхәммәд аның илчеһе һәм пәйгамбәре дип без ошо һөюде Аллаһ Тәгаләне пәйгамбәрдән һөюе ул Аллаһ Тәгаләнең һөюдән чыга. Ул ул имандын шарты, хөрмәтле җәмәгать. Һәм дуслык, дуслык мәсьәләһе. Кешеләрдә менә ошо дөньялыкта без кешеләрне яратабыз бит, бит. Ул бит хөрмәтле җәмәгать, э, има, э, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен без кешеләрне яратырга тиешбез. Менә ошо ысын дуслык, ошо ысын кардәшлек. Ысын кардәшлек. Аллаһ Тәгалә өчен мин аны яратам. Ягъни тәкъвалектә яратам, яхшылыкта гына яратам. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Хөрмәтле дин кардәшләрем, аксакалдар, ак инәйләр, яшьләр, җәмәгать, әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Һөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте бер хәдисендә, Буния исламу аля хамсин, ислам дине биш нигездән корылган дигән, һәм беренче нигезе ул шәһадәти әллә илаһа илляллаһ, ул шаһитлык кылу. Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк дип, вә әннә Мухаммад Расулуллаһ һәм Мөхәммәд аны аның пәйгамбәре һәм илчеһе дип. Әйе, ул зур, бөек нигез. Ул бер, беренче кәлимә шәһадә сүзләре, әлхәмдүлиллә, бик зур һәм ошо кәлимә шәһадә турында без, иншалла, сүзләребезне дәвам итәбез. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтте, Бисмиллаһир рахманир рахим, кешене анын холыкын, кешенең холыгын сыйфатлап, асыклап, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва иза массал инсана дуррун даана thumma иза хаввалнаху ни'матан минна кала иннама утитуһу аля илм бал һия фитнатун валакинна аксарахум ла я'ламун. Кешегә бәла килһә, ялбарып безгә эндәшә. Ә шул бәлане без рәхмәтебез менән алмаштырһак, ул әйтә, Быны миңа быны миңа белемем бирде, ди. Быны миңа белемем бирде, ди. Фетнә бит был. Ләкин уларның күпчелеге белмәй. Аллаһ Тәгалә кеше турында әйтә. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә кешене бер зыян менән, бер бәла менән һынаһа, ошо вакытта был кеше Аллаһ Тәгаләгә эндәшә башлай, мөрәҗәгать итә башлай. Ялбарып дога кыла башлай ди. Әгәр дә инде ошо без бәлане рәхмәтебезгә әйләндерһәк ди, алыштырһак. Ошо вакытта был кеше әйтә, ошо нигъмәтте мин үз белемем менән алдым ди. Гыйлем аркаһында мин ошо байлыктымы, нигъмәттеме алдым, ди. Бәл һия фитнә, ди Аллаһ Тәгалә. Юк, был фитнә бит, был һеҙгә имтихан бит, ди. Вәләкиннә әксәрәһум лә я'ләмун. Әмма ләкин күпселеге, кешеләрнең күпселеге белмәй һәм аңламай да, ди. Ибн Кәсир ошо сүрәне, ошо аятты тәфсирләп әйтә. Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә кешене һынаһа ти, ул хурлыкта Аллаһ Тәгалә алдында табына ти, Аллаһ Тәгалә карата табына, гыйбадәтен кыла. Һәм дога кыла ти. Әгәр дә инде ошо бәләне Аллаһ Тәгалә бер нигъмәтенә әйләндерһә, алмаштырһа, был кеше чиктән узып әйтә, әйтә, был Аллаһ Тәгалә мине, мине Аллаһ Тәгалә мине белеп бирде ди бит. Аллаһ Тәгалә мине нигъмәтләне, ул белә, кем ошо бай, байлыкка, ошо нигъмәткә лаеклы дип. Мин ошо нигъмәткә лаеклы булгас, достоин инде. Аллаһ Тәгалә миңа бирде. Болай гына бирмәне, мин аны ниттем ди. Ошо нигъмәткә мин лаеклы ди. Һәм Аллаһ Тәгалә белә, кем уга якын ди. Ул якындарына гына ошо нигъмәтен бирә ди. Ә эш алай тормай шул. Аллаһ Тәгалә әйтә, һез уйламагыз, ошо байлыктар Минем һеҙен, һеҙ, әгәр дә мин кешегә байлыгымды бирһәм, мин һеҙ менән риза булам дип. Юк, хөрмәтле җәмәгать. Байлык ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы түгел әле. Байлык Аллаһ Тәгалә нигъмәте, ул аның ризалыгы турасында һүҙ бармай. Аллаһ Тәгалә әйтә, ай, әгәр дә инде кешегә мин байлыгымды бирһәм, был аңламай инде, мин ошо кеше менән риза дип. Был фитнә ти. Һәм ошо байлык ул кешеләргә имтихан. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо кешеләрне байлыктар менән һынай. Кем Аллаһ Тәгалә табына һәм аны анын әмерен тыңлап үтәй, һәм кем ошо әмере әмерҙе тыңламай һәм үтәмәй. Байлык ул һынау. Һеҙгә бер миҫал китерәм, бер бай булган, Карун дигән бай булган. Муса алейһиссәлам Вакытында ошо бер кеше яшәгән, исеме Карун булган ди. Һәм ошо Карун дигән кеше яйлап кына байый башлаган. Һәм шундый байлыктын ниенә сигенә йиткән, хәтта ошо хазиналардан, анын хазиналарын асгыстарын 10 кеше күтәрә алмай ди. Нык байыны ди ошо кеше. Һәм ошо кеше тәкәбберләнә башланы. Ул мусулман булды. Ул мусулман булды, Аллаһ Тәгалә ышанды, кәфер булманы. Әмма ләкин ул тәкәбберләнә башланы һәм кешеләр арасында ул матур киемдәр сыгып, киемдәрен, э, киемдәрен киеп кеше арасына сыга һәм ошо кешеләр әйтә ине, о, Аллаһ Тәгалә буга бит нинди нигъмәтен бирде дип. Һәм кайһылар анын э, кабиләһеннән анын эргәлә, эргәлә булган кешеләр әйтте ошо Карунга. Не ликуй, дигән. Бик куанма, ди. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә. Бик куанма. Аллаһ нык куангандарны яратмай дигән. Һәм Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтенә ынтыл һәм анын ахирәтенә лә ынтыл дигән. Үзеңдән дөньядагы булган, ошо дөньялыктагы булган өлешеңде онытма. Һәм яхшылык кыл. Нисек Аллаһ Тәгалә үзендә нигъмәт, үзенең нигъмәтен күрсәтте, кешеләргә лә яхшылык кыл дигән. Һәм ошо дөньялыкта, ошо ер йөзендә бозыклык бозып йөрмә ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә бозыклык тараткан кешеләрне яратмай. Һәм ошо Карун әйтте, Коръән Кәримдә әйтә, анын сүзләре, бөтә ошо нигъмәт Минем гыйлем аркаһында килде, дине. Бөтә мин беләм. Мин идара серләрен беләм. Мин ничек э, сауда апару апарырга беләм. Күп нәмәләрне шул гыйлем аркаһында гына ошо байлык минә килде, ди. Һәм ошо кеше Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтен онытып, ошо Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирен онытып, үз-үзенә әйтте, был бөтә нәмә Мин үзем, минем гыйлем аркаһында миңа килде, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо байды, Карунды һынаны һәм газабын бирде. Икенче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, без ерде әмер иттек, ергә әмер бирдек, ди. Анын өен һәм шул кешене Ошо ер алды, үз-үзенә алды, ди. Ер аска төшеп китте, ди. Йотты, ер йотты, ди. Һәм аны уга ярдәмче ла булманы, ди. Ошыга, ошо Карунга ярдәм итәргә, ошо хәлдән чыгарга. Аллаһ Тәгалә ошо ергә әмер бирде, кушты Карунды һәм анын өен йоторга. Һәм ул ер астына төшеп китте ди. Икенче хәдисләрдә пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә шундый э, риваятта, риваят китерә. Шундый кеше булды ди, ул бик нык мактансык булды ди. Кешеләр арасында мактанып, үз байлыгы белән мактанып йөрүне һәм ошо кешене һәм анын өен ер йотты ди. Һәм кыямәт көнгә тиклем ошо кеше ошо ер астына китеп бара ди, астына. Ул кайсы кешеләр, галимнәр әйткән, бу Карун турасында һүз бара дип. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, без Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләгә шөкранә итәргә тиешбез, иншалла. Һәм дөрес әйткәндә, без карасак, ошо дөньялыкта беркем дә үз байлыгын дөрес, дөрес әйткәндә планировать итмәгән. Аллаһ та үз рәхмәте менән биргән. Кайсы бит байлар шулай дип уйлайлар, мына мин ошо байлыкты үз көчем менән, үз гыйлем менән алдым дип. Ошо байлыкка ошо үз көчем менән килдем дип. Юк, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә бирә. Аллаһ Тәгалә бирә. Беркем дә үз байлыгын планировать итмәй, хөрмәтле җәмәгать. Килгән өйләре лә, көйгән машиналары ла, дөрес әйткәндә, күпчелектә Аллаһ Тәгалә юлдарын гына асып тора. Әмма ләкин беркем дә ошо байлыктарын итмәгән, планировать итмәгән. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләгә шөкрә, шөкранә итеп яшәр, яшәргә белеп яшәргә тиешбез иншаллаһ. Әлхәмдүлилләһ. Ә был Карун ул бит булмаган кафир. Имансыз булмаган, ул мусулман, им, иманлы кешеләр арасында булган. Хәтта әйтелә икенче риваятьтә, риваятьтә ул иманлы кеше булган, булган, әмма ләкин ул зәкятен түләргә баш тарткан ди. Зәкятен түләргә. Әйе. Э, икенче бер һезгә хәдис китерергә уйлаймын. Абу Хурайрадан килтергән хәдис. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте шундый сүзләрне. Исраил улдары арасында өч кеше яшәгән ди. Исраил улдары арасында өч кеше яшәгән ди. Яһүдиләр арасында элекке борынгы. Беренче ул проказа менән авырыган, проказа. Тир авыру менән. Икенче кеше ул как баш булган. Плешивый дип әйтәләр. Такыр баш булган, сәсе үсмәгән, коелып төшкән. Өченчеһе ул һукыр булган. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо өч кешене, өч бәндәне һанап, һанап һынарга уйлаган һәм аларга бер фәрештә ибәргән. Һәм ошо фәрештә проказа менә авырусыга килгән, килгән ди. Һәм әйткән: Һин нәмә теләйһең? Һәм ошо кеше әйтә: Мин үземден тиремде аппак булуын теләймен. Тап-таза булуын теләймен. Һәм кешенең булган нәфрәте китүен теләймен, ди. Һәм Был фәрештә әйтә, ярар, булыр һиңә, ди. Ә байлыктан һин нәмә теләйһең? Һәм ошо проказ менән авырган кеше әйтә, миңа бер миңа дөяләр кирәк, ди. Дөя байлыгы. Һәм Аллаһ Тәгалә һәм ошо фәрештә бер дөя әпкилде һәм әйтте, Аллаһ Тәгалә ошо дөяндә бәрәкәте бирһен дине. Һәм китте. Һәм ошо фәрештә икенче икенчеһенә килгән, какбашка, такыр башкына. Сәс плешивыйга. Һәм әйткән, Ә һин нәмә теләйһен? Был кеше әйткән, мин Сәсле булырга уйлаймын. Матур сәс үссен минем башымда, ди. Һәм кешенең миңа карата булган нәфрәтләре ошо аркаңда китһен, ди. Һәм фәрештә әйтә, булыр һиңә. Ә байлыктан нәмә һин теләйһең? Һәм ошо как баш әйтә, байлыктан миңа Һыерҙар кәрәк, ти. Һыйыр көтөүе кәрәк, ти. Булыр һиңә, дип, һәм ошо фәрештә бер һыйыр килтерде һәм уға тапшырҙы һәм әйтте, Аллаһ Тәгалә ошо һиңә ошо һыйырында бәрәкәтен бирһен, дип. Һәм ошо фәрештә өсөнсөһенә килгән, ти, һуҡырға, һуҡыр кешегә һәм әйткән, ә һин нәмә теләйһең? Был кеше әйтте, мин кешеләрҙе күрергә теләймен, ти. Күҙ Күрер, күрүен теләймен, ти. Һәм фәрештә әйтә, Ә мин шулай булһын, һәм күзе асыкланып китте, күрә башланы. Ә байлыктан нәмә теләйһең, ти. Һәм был кеше әйтә, Байлыктан булһа, һарык көтүе булһын, ти миңа. Булыр һиңә, ти. Һәм бер һарык та әпкилде һәм әйт, дога кылып әйтте, Аллаһ Тәгалә ошо һарыкта һиңә бәрәкәтен бирһен, дип. Һәм ошо өч кешенең дә ошо көтүләре үсә башланы, баеп киттеләр. Проказа менә авырган кеше һелә, какбаш та һәм һукыр ла. Баеп киттеләр. Һәм Аллаһ Тәгалә ошо кешеләргә шул ук фәрештәне җибәрде. Кеше рәвешендә, мусафир рәвешендә, юлсы рәвешендә. Һәм ошо фәрештә беренчеһенә килгән, кем элек проказа менән авырган кешегә килгән, әйткән: Мин озын юл тотам. Бу аксам бетте. Миңа ярдәм итһән ине, яхшы булыр ине, ди. Аллаһ Тәгалә бит һиңа нендәй матур тир биргән, аппак, аппак биргән, э, Аллаһ Тәгалә э, аппак тир биргән, Аллаһ Тәгалә мен ант итеп һораймын, ди. Һәм был кеше әйтә, Юк. Был минем генә түгел ул. Ниләрем, дөяләр минем генә түгел, партнерлар бар. Алар белән кәңәшләшергә кирәк һәм кәңәшләшкәч килер һәм ди. Ул ни әйтә инде, шулай ялап кына аны озата инде шулай дип был сүзләр белән. Һәм фәрештә әйтә, ә һин исләмәйсеңме ди. Һин бит проказа белән авырының ди. Мин бит, мине бит Аллаһ Тәгалә җибәрде. Аллаһ Тәгалә һиңә кире ошо проказны кайтарһын дип Һәм ошо байлыгын кит, кире китһен дип дога кылып китте. Һәм бу фәрештә икенче икенчеһенә килде, как башына. Һәм әйтте, мин сәфәрче. Миңа юлга акча кирәк. Яки бер һыердан бирһән яхшы булыр иде, ди. Миңа бит мин юл газабын тоеп, һизеп, гизеп барам, ди. Һәм был кеше әйтте, юк, бирмәем, ди. Һәм моны озатты. Һәм фәрештә әйтә, һин бит исләмәйсеңмени, ди. Һин бит элек какбаш булдың. Аллаһ Тәгалә һиңә ошо байлыкты биргән. Һәм был кеше икеләнеп, акланып әйтте, ләкин бирмәне. Һәм ошо фәрештә әйтә, Аллаһ Тәгалә һиңә кире какбашыңды кайтарһын һәм ошо байлыгыңды алып китһен дип дога кылып китте. Һәм өченчеһе, өченчеһенә килде, кем һукыр булганына. Һәм әйтте, А, һиндә зур һарыктардан бер дә һайлап бирһән ине, ти. Бирһән ине, ти. Мин бит сәфәр юлын тотам. Аксалар бетте, ти. Һәм был элекке һукыр әйтә, Нәмә, күпме теләйһен, нәмә теләйһен, шуны алып кит, ти. Был Аллаһ Тәгаләнән минә нигъмәт булды бит, ти. Һәм фәрештә әйтә, Юк, бер нәмә лә алмаймын. Аллаһ Тәгалә мине һеҙгә фетнә булып ибәрҙе. Һәм һеҙҙе һынар өсөн ибәрҙе. Һәм ошо Аллаһ Тәгалә э, проказа авырусыга кире проказаһы кайтты, какбашына кире какбашлыгы кайтты һәм Аллаһ Тәгалә алардан ошо бөтә булган байлыктарын алып китте. Ә Аллаһ Тәгалә ошо һукырга, элекке булган һукыр булганына Аллаһ Тәгалә өстәп, икеләтеп, өсләтеп, меңләп кире кайтарып бирде. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, был Байлык ул һынау. Байлык ул һынау. Һәм ошо кем байлыкты Байлык һынавын үтмәһә, ул ошо лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд расулына, расулулла һүҙҙәренә тура килә, килә бар, яшәмәй. Тура килеп яшәмәй. Ә кайһылары бит тәкәбберләнә кит, тәкәбберләнеп китәләр ошо байлык аркаһында. Хәтта алар әйтәләр, был үзем дип әйтәләр. Ул Аллаһ Тәгалә миңа бирмәне. Мин үз көчем менән, үз каным менән ошо байлыкка барып җиттем, ошондый дәрәҗәгә барып җиттем, ди. Димәк, был кешеләр ошо имтиханды үтмәне. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә ялварып дога кылаек. Исәнлек сактала, рәхәтлек сактала һәм байлык сактала, кыенлык сактала, иншалла. Аллаһ Тәгалә ошондый зур һынаулар менән безне һынамаһын, әмма ләкин һәрберебезне җәннәтле кылһын. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Иннәл хәмдүлилләһи нәхмәдүһү вә нәстәгыйнүһү вә нәстәгъфируһ вә нәгъүзу биллаһи мин шурури әнфусина вә сәййиати әгъмалина. Мә яһдиһиллаһу фәлә мудилля ләһу вә мә юдлил фәлә һадия ләһ. Вә әшһәдү ән лә илаһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән абдуһу вә расулуһу. Хөрмәтле дин кардәшләрем, аксакалдар, ак инәләр, яшьләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Сөекле пәйгамбәребез, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрде. Буния исламу аля хамсин, ислам дине биш нигездән корылган дин. Һәм беренче нигезе ул шәһадәти әллә илаһ илlallah ва анна Мухаммад расулуллаһ, ул шаһитлык кылу, Аллаһ Тәгаләдән башка гыйбадәткә лаеклы илаһ юк, икенче илаһ юк, һәм Мухаммад аның пәйгамбәре һәм илчеһе дип. Икенче нигез ул намаз. Икенче нигез ул намаз. Хәзерге заманда инде, хөрмәтле җәмәгать, үкенечкә каршы, күп кешеләр намаз турасында бик бөтенләй дә уйламайдар. Алар дөнья куалар. Һәм ошо дөнья куып яшәйдәр. Ә ахирәт көн турасында, көндәре турасында бөтенләй дә уйламайдар. Һәм Җәннәт тураһында ла һәм газап тураһында ла уй тотмайдар. Шуның өчен шул аркаһында алар ошо дөньялыктан әзерһезлек менән китәләр. Әзерһезлек менән Аллаһ Тәгалә алдында торасактар. Һәм аларның алдында аларда бик изге гамәлләр дә әз, аз һәм намазлар да юк алардан. Был кешеләр Зур отылышта, хөрмәтле җәмәгать. Намазсыз кеше ул зур отылышта. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, без ошо икенче нигездә тулыһынча тотырга, үтәргә тиешбез, иншалла, һәм Аллаһ Тәгаләнең кушканын нитергә тиешбез, үтәргә тиешбез. Э, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте шундый һүзләрде. Кыямәт көнендә кешенән иң беренче намаз тураһында һораячактар дигән. Әгәр дә инде ошо беренче һорауды намаз турала һоравын бирә алһа, һәм икенче һорауларда ла ул уңышка ирешәчәк дигән. Әгәр дә инде беренче ошо намаз тураһында һорауга бирмә, һоравын бирә алмаһа, явабын бирә алмаһа, явабын. Ошо вакытта ул Отылышта була дигән. Ул хәдис Тирмизи һәм Ибн Маджа, Ибн Насай, Ан-Насаи җыентыктарында китерелгән. Ни өчен хәзерге заманда, хөрмәтле җәмәгать, мин мусульман дигән йөргән кешеләр намаз укымай икән? Күп кеше бит, хөрмәтле җәмәгать, мин мусульман ди. Әмма ләкин ул намазын бөтенләй дә укымай. Мәсәлән, хаталанмаймын, әгәр дә 80% Мосылмандар, мин мосылман дигән кешеләр 80 процентлары намазын укымай. Әз генә, аз гына, 20 процент кына кешеләр намазын укыйдар, хөрмәтле җәмәгать. Ул әз ул. Уйланып карасак, безнең борын-борын ата-бабаларыбыз, өләсәләребез намазда булгандар. Ошо аманатты тоткандар. Ошо аманатты тоткандар. Һәм, хөрмәтле җәмәгать, мәчеткә лә карайбыз. Мәчеткә лә йөрүчеләр әз. Һирәк-мирәк. Олы ак хакалдар килә, абзыйлар килә, инәйләр килә, ә яшьтәр юк, килмәй. Особенно был авылда ошо хәл нык күренешле. Ни өчен кеше намаз укымай? Мин мусульман дигән намаз укымай. Сәбәптәр күп. Һәм ошо сәбәптәрҙе һанап сығайыҡ әле. Беренсе сәбәп, беренсе сәбәп, ни өчен ошо беҙҙең халыҡ, йәмғиәт намаҙын уҡымай? Иң беренсе ул коммунизм осыры. Кешеләрне нык адаштырды. Һәм кешеләргә динде тотырга ирек бирмәгәндәр. Һәм кайһы олатайларыбыз, өләсәйләребез динне тота алмагандар. Хәтта намазларын укыһала яшереп укыгандар. Уразаһын тотсалар да, яшереп уразаһын тоткандар. Ул беренче. Утызынчы елда үткән бу атта кушмагандар, дин тыйга, диндә тыйгандар. Шул аркаһында ла күп кеше намаздан намазы калдырды. Мәҗбүр булды намазы калдырырга. Ул беренче сәбәп. Ә икенче сәбәп инде ул күп кеше ошо Совет заманында, осырында марксизм, ленинизмды өйрәнеп, ул ошо динде кабул итте. Марксизм динен кабул итеп һәм йөрәгенә керетеп, ул ошо намаз укуын кабул итмәне. Динде бөтенләй дә диндән бөтенләй дә баштарын тарттылар. Һәм бит Марк э, Карл Маркс ул бит өйрәтте, дин ул Опиум дигән, халыкка опиум дигән. Һәм ошо дин ул кешеләрдән акылына зыян китерә, зарар китерә һәм кешегә бер файда ла китермәй һәм җәмгыятькә лә файда китермәй дип өйрәткәндер. Әйе. Һәм ошо марксизм, ленинизм кешеләрдән йөрәкләрендә, кешеләрдән баштарында, акылдарында нык исбатланган. Һәм без күрәбез ошо бүгенге әле бүгенге лә без күрәбез күп кеше ошо фикер менән яшәй. Һәм шул заманда кешеләрдә ничек өйрәткәндәр? Кеше кеше ул бит маймулдан сыккан дип өйрәткәндәр. Һәм күп кеше ошо хәзерге заманда ла ошо нигә ышаналар. Ә Кайсы кеше әйтә, кайсы кешене йөрәгенә кергән ошо марксизм, ленинизм, атеизм, ошо марксизм, ленинизмында, ленин, марксизм, ленинизм менән атеизм йөрәгенә кергән. Һәм ошо җәмгыять ошо атеизм менән яшәй. Материалистический, матди фикер менән генә яшәй. Һәм, мәсәлән, э, мин шундый бер кешене беләм, 70 яшьлек бер агайды беләм. Һәр вакыт уга килһәм, мин уга әйтәм, үз намаз, намазга басыгыз, динегезне өйрәнегез ди. Был кеше миңа әйтә, улым, без совет заманында үстек, шуның өчен бездә килеп чык, бездән килеп чыкмай. Без совет замандагы балалар бездән килеп чыкмай дигән. Һәм был кеше бит үз һүзләре менән үз Иманһызлыгын исбатлай йөрәк менән дә, тел менән дә. Ошо һүзләрдән ерак булаек әле. Совет заманы безне шулай итеп өйрәтте, без үзгәрә алмайбыз дигән һүзләрдән без ерак булырга тиешбез. Ошондый һүзләрде бөтенләй дә әйтмәскә, хөрмәтле җәмәгать. Совет заманы китте, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә безгә ихтыяр бирде, форсат бирде һәм ошо форсатларда без бөтенләй дә тулыһынча кулланырга тиешбез. Өченче сәбәп, ни өчен мусульмандар намаз укымай? Күп кеше курка. Ошо дөньяви булган нигъмәтләрдән ул намаз укып мәхрүм булыр дип. Намаз укыһа ул мәхрүм була дип. Мәсәлән, э, күп кеше, мәсәлән, әйтәләр, намаз укыһак, ул бит тәмәкеһен тартырга, э, тартуын э, калдырырга кирәк, эчүдән аракыны калдырырга кирәк һәм зина кылуны калдырырга кирәк, байрамдарды байрам итүләрде калдырырга кирәк, туган көндәрде, яңа елдарды, сабын һабан туйларды, 23 февральдарды, 8 марттарды һәм икенче бер светский дөньяви байрамдарды калдырырга без мәҗбүр мәҗбүр булабыз дип, алар ошо намазга басырга куркалар. Һәм алар уйлайлар ошо үзегез үзләренең яшьлекләрен ошо яшь гомерләрен ошо кызык ниләргә сарыф итергә тиешләр дип. Тик ничек әйтәйем әле? Ошо дөнья ләззәтләренә, дөнья ләззәтләренә бирергә бирелеп яшәргә кирәк дип. Яшь чакта дөнья ләззәтләренә бирелеп яшәргә кирәк дип алар үз-үзләрен алдайлар. Шуның өчен алар ошо аракы аркасында Аракыга буйһынып, алар намазларын укый укымайдар. Һәм күп кеше үз гомерен аракыһыз күрә алмай. Һәм, мәсәлән, э, безнең э, илебездә ошо аракыны Бөек һугышта эсә башланылар, чөнки ошо һугыш вакытында командирга ла һәм нигә лә һалдатка ла бирелгән. Ә ошо аракы аларның балаларына, йән янсәләренә күчен, аракы эчү, аракы эчү ошо йән янсәләре дә эсә башланы. Ярай. Һәм хөрмәтле җәмәгать, Карайбыз, мәсәлән, бер мисал китерәм, үкенечле генә бер мисал китерәм. Хәзер заманда күп яшьләр паркка сыгалар. Парк Славы яки Парк Победы дип сыгып, коляска этеп, бер кулында шешә тора, пиво шешәһе, икенче кулында тәмәке. Шулай итеп, алар байрам итәләр. Һәм икенчеләй алар ял, ял, ял итүне белмәйдәр. Шуның өчен шундый кешеләргә әйтһәк, намазга басып әйтсәк, алар ошо Парк Славалардан йөрүләреннән мәхрүм кылып, мәхрүм булып куркуыннан намазга басмайдар. Әйе. Чөнки ошо аракы ул ошо ләззәтте, дөнья ләззәтен ташлай алмайдар һәм аракыга буйһанган кешеләр бик намаздан ерак була. Әлхәмдүлилләһ. Дүртенче сәбәп, ни өчен кеше намаз, мусульман кеше намазны укымай? Кайсы кеше бит әйтә, вакыт юк дип. Дүртенче сәбәп ул аклана, вакыт юклык белән аклана. Һәм ул дөрес әйткәндә, вакыты аның бар ул, әмма ләкин ул сәбәп кенә, вакыт юк дип. Мәсәлән, ул бер нәмә теләһә, вакытын таба. Әмма ләкин, әмма ләкин вакытын намазга таба алмай. Ул акланыр өчен генә, ул ялкаулык. Мәсәлән, күп шундый инәйләр бар, абзыйлар бар, аксакалдар бар, алар әйтәләр, әйт, аларга әйтәбез, намазларга басыгыз дисәк, алар әйтә, без бит менә безнең оныктар, безнең янәшәләр, алар квартира алдылар, кредитка фатир алдылар, без аларга ярдәм итәбез, ипотека үтәргә ярдәм итәбез, шуның өчен безгә, безгә вакыт юк дип. Бұл инәйләрдән, агайлардан бер аяктары ердә, икенче аяктары, аяктары гүрдә, ә һаман да намаз турала уйламайдар һәм ахирәт дөньясы турасында ла уйламайдар. Ә ул бит был фатиралар, был ниләр ярдәм итә алмайдар бу кешеләргә, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен намазга басырга һәр вак, бер касан да һуң түгел. Олыһыгызмы, яшь яшьмеһегезме, әм ләкин намазга басырга тиешбез. Сиратул мустаким, сират күперенә ничек без чыга алабыз, әгәр дә инде бездә намаз булмаһа? Сират мустаким, сират, сират. Ошо сираттан без ничек үтәсәк без кыямәт көндә, әгәр дә инде хөрмәтле җәмәгать безнең намазлар булмаһа. Кемдә намазы булмаһа, ул сират күпереннән үтә алмай, хөрмәтле җәмәгать. Чөнки намаз ул ислам диндән, ислам динен икенче нигезе. Нигез. Бушка гына әйтмәгән нигез дип Алла пәйгамбәре Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм ошо намаз менән без кәлимә шәһадәне ла илаһа иллаллах Мухаммад расулланы исбатлайбыз. Әгәр дә инде кешенең намазы булмаһа, ул ошо кәлимә шәһадәне ла илаһа иллаллах Мухаммад расулланы йөрәк менән исбатлай исбатлай ала алмай. Һәм үлер алдында ошо ла илаһа иллаллах Мухаммад расулланы ул Бу кешегә әйтергә нык кыен булачак, хөрмәтле җәмәгать. Бишенче сәбәп, ни өчен безнең җәмгыять намаз укымай? Кайсы кеше әйтә, без бит Аллаһ, без Аллаһ Тәгаләдән сорамайбыз. Һәм без Аллаһ Тәгаләгә, димәк, бурычлы түгелбез дип. Аллаһ Тәгаләдән сорамайбыз. Без, без үз үзебез яшәйбез, үзебезнең дөньябызны үзебез хәл итәбез. Аллаһ Тәгалә үзенчә, ә без үзебезчә яшәйбез. Шуның өчен без уга не, не должны. Һәм мохтаҗлык та, нужа ла юк дип әйтәләр. Был кешеләр бик нык адашкан, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәгалә ошо дөньялыкты Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм кешеләрнең йөрәк тибүләре Аллаһ Тәгаләнең кулында, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен, иншалла, намазга басарга тиешбез. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләдән сорарга ла кирәк. Дога кылырга кирәк, иншалла. Алтынчы сәбәп, ни өчен кеше намаз укымай? Кайсы кеше әйтә, безнең гөнаһларыбыз бик күп, ди. Гөнаһлы булгач, ничек инде намазга басаем, ди. Һәм шайтан хәйләһенә, коткыһына төшеп, был шайтып намаздан аклана. Мин гөнаһлы кеше, без гөнаһлыны, гөнаһлы кеше булгач, димәк, намазга басарга, намаз укырга бер файда ла юк. Хөрмәтле җәмәгать, алай түгел шул. Тәмәкене тартсагыз да, аракагызны эчсәгез дә, намагыз, намазы, намазыгызны укыгыз. Мин әйтмәймен, тәмәке тартыгыз дип, юк. Мин әйтмәймен, аракы эчәгез дип, юк. Әм ләкин әйтәм, әгәр дә инде ошо ике гөнаһты ташлай алмаһагыз да, намазларыгызны укыгыз. Намазын ташлавы, укымавы аны гөнаһы эскелектән дә, тәмәке тартудан да күбрәк, олырак, зуррак, хөрмәтле җәмәгать. Етенче сәбәп ни өчен кеше намазын укымай? Кайсы кеше Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен аңламайдар? Кайсы кеше Аллаһ Тәгаләнең кодрәте кодрәтен аңламайдар? Ул етенче сәбәп. Һәм аларга әйтәһен, намазга басыгыз. Ул бит Аллаһ Тәгаләнең әмере, диһәк, алар Газет тыңлап, телевизор карап әйтәләр, юк, без намазга басмайбыз, чөнки ул намаз ул элекке борынгыларның кылыктары дип, кешеләрнең һүзенә тыңлап, ияреп әйтәләр шундый һүзләрне. Ә Аллаһ Тәгаләнең һүзләре аларга барып җитмәй һәм Аллаһ Тәгаләнең һүзе аларга һүз түгел. Һәм ошо Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен аңламайдар алар, хөрмәтле җәмәгать. Ә без һәрберебез Аллаһ Тәгаләнең колы. Теләйбезме, теләмәйбезме? Кеше иманһыз булһа ла, ул барыбер Аллаһ Тәгаләнең колы. Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә теләһә, аны һәр мизгелдә, любой мизгелдә анын гомерен, анын йәнен алып китергә ихтимал, алып китә ала. Шуның өчен, хөрмәтле җәмәгать, безнең безнең йөрәкләребез, безнең гомерләребез Аллаһ Тәгаләнең кулында. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте бик зур. Хөрмәтле җәмәгать. Һигезенче сәбәп, ни өчен, ни өчен намаз кеше укымай? Мусульман кеше ни өчен намаз укымай? Безнең җәмгыятебез. Э, кайсы кеше әйтә, мына мин беләм шундый муллаларны, алар гомер буе аракы эчтеләр, Гармун тартып уйнанылар. Хәзерге заманда алар намазда, ә без мин кешеләргә ярдәм итәм, бер касан да э, эчмәнем, тартманым, мин алардан яхшырак, миңа намаз укуы кәрәкмәй дип. Минем гөнаһ гөнаһтарны юырга кәрәкмәй дип. Был муллаларга, элекке совет замандагы муллаларга, э, элекке парт работникларга, мулла булып йөргәннәргә алар үз гөнаһтарын юялар, шуның өчен алар намаз укыйлар дип. Ә безгә андый кәрәкмәй. Без Аллаһ Тәгалә алдында чиста, Аллаһ Тәгалә алдында пак дип шундый һүзләр, һүзләр белән алданган кешеләр дә бар. Юк, хөрмәтле җәмәгать. Һәрберебез Аллаһ Тәгалә алдында гөнаһлы. Бер ошо дөнья, ошо ер йөзендә бер кеше дә юк, гөнаһсыз кеше юк, етешһезлек һәм гөнаһсыз кеше юк, хөрмәтле җәмәгать. Ә был эскән, элекке эскән муллалардан гөнаһтары үз, үз баштарына. Үзебезнең гөнаһтарыбызны һанайык әле, тикшерәйек әле. Тугызынчы, тугызынчы сәбәп ни өчен халык, мусульман, баш, татар, башкорт халык намаз укымай. Ошо һүзләрде, хөрмәтле җәмәгать, Урыс халык әйтмәй, әрмәндәр әйтмәй, безнең халык әйтә. Аллаһ Тәгаләне кем аны тотып караган, кем теге дөньялыктан кайткан, һәм ул ошо һүз менән ул Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, Аллаһ Тәгаләнең җәннәттен барлыгына һәм уттын барлыгына ул бит, хөрмәтле җәмәгать, кафырлыгын, иманһызлыгын күрһәтә. Ошо һүзләр, кем теге дөньялыктан кайткан һүзләре, ул иманһызлык һүзләре. Ошо һүзләр кешене мосылманлыктан сыгара. Шуның өчен ошо һүзләрдән хак булайык әле. Тугызынчы сәбәп, ни өчен кеше намаз укымай? Тугызынчы сәбәп ул кайсы имамдар намазга чакырмай. Кайсы имамдар, дөрес әйткәндә, аларның да гаебе бар. Барып мәҗлес үткәрәләр, әмма ләкин халыкка намаз тураһында йиткермәйдәр. Аны ул да сәбәп, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен ошо кем имамдар, ошо ниде лекцияне тыңлай, һәрвакыт намаз тураһында, намазның әһәмияте тураһында без һүз алып тиешбез. Халыкка йиткерергә тиешбез, хөрмәтле җәмәгать. Һәм имамдардан да Аллаһ Тәгалә һораясак, һез мәҗлесләргә бардыгыз. Ә минем туралы нәмә һөйләнегез? Кешеләрне намазга чакырдыгызмы, юкмы икән, Аллаһ Тәгалә шундый һүзләрне бездән һорау бирәсәк, хөрмәтле җәмәгать. Шуның өчен, иншалла, имамдар намазга, халыкны намазга чакырайык әле, иншалла.